Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ҡәҙерле һәм хөрмәтле Күгәрсе районы мосолмандары, һеҙҙе барығыҙҙы ла оло байрамыбыҙ Ҡорбан байрамы менән ихлас күңелдән ҡотлайым һәм һеҙгә һаулыҡ, сәләмәтле, хәйерле, бәрәкәтле оҙон ғүмер теләйем. Эшләрегеҙҙә уңышлар һәм илебеҙгә Аллаһ Тәғәлә именлек, тыныслыҡ бирһен. Ҡорбан байрамы ул беҙҙең оло байрамнарыбыҙҙан булып тора. Аллаһ Тәғәләгә шөкөр йөҙөнән ҡорбан салабыҙ. Шөкөр итәбеҙ, сөнки Аллаһ Тәғәлә беҙгә мал биргән, һарыҡ, кәзә, һыйыр, ат һәм ҡош-ҡорт, шундай малларҙы беҙгә биргән һәм уларҙы буйһондорған. Ҡөрьән аятында Аллаһ Тәғәлә беҙгә шулай тип әйтә: миңә шөкөр йөҙөнән ҡорбан салығыҙ, һеҙгә ошо малларҙы буйһондорған өсөн, ти. Эйе, Аллаһ Тәғәлә беҙгә буйһондорған, сөнки, мәҫәлән, атты алып ҡарайыҡ, шундай ҙур атты бәләкәй генә бала ла йүгәненән үҙенә ҡайһы яҡҡа кәрәк, шулай итеп йөрөтә. Шуға малды Аллаһ Тәғәлә беҙгә транспорт итеп тә биргән һәм ризыҡ итеп тә биргән. Шуға шөкөр йөҙөнән Аллаһ Тәғәлә ризалығы өсөн салып, үҙебеҙ шул малдан ашайбыҙ һәм туғандарыбыҙҙы, күрше тирәне, дуҫларыбыҙҙы һыйлайбыҙ һәм мохтажларға ла биреп ҡыуандырабыҙ. Ҡорбан салыу ул хөкөмөнә килгәндә ул важиб, ягъни тейешле ғәмәлләрҙән булып тора, сөнки Аллаһ Тәғәлә Кәүҫәр сүрәһендә беҙгә бойора: Раббыңа намаҙ уҡы, ягъни ошо ғәйет намаҙын уҡы һәм ҡорбан сал тип бойора. Шуға Раббыбыҙҙың әмерен, бойороғон үтәп салабыҙ. Һәм Пәйғәмбәребеҙ ғәләйһиссәләм әйтә: атағыҙ Ибраһимдың, ягъни пәйғәмбәрләрҙең атаһы Ибраһим ғәләйһиссәләмдең сөннәте, юлы, йолаһы булып тора. Шуның өсөн дә үтәгеҙ тиеп ҡуша. Ҡыҫҡаса әйтеп киткәндә, Ибраһим ғәләйһиссәләмгә Аллаһ Тәғәлә үҙенең улын Исмәғилде ҡорбан итергә ҡуша. Һәм ҡасан улар икеһе лә буйһоналар, Аллаһ Тәғәләнең әмеренә бик ауыр, ҡыйын булһа ла, ләкин Аллаһ Тәғәлә бойорҙо, уның бойороғонан бер ҡайҙа ла китеп булмай тип, икеһе лә ул әмергә буйһонғандан һуң Аллаһ Тәғәлә һарыҡ менән алмаштыра, ҙур тәкә менән Аллаһ Тәғәлә алмаштыра. Һәм Аллаһ Тәғәлә бер ҡасан да кеше үлтерергә бойорманы, ә киреһенсә кешене хөрмәт итергә Аллаһ Тәғәлә бойора. Пәйғәмбәр ғәләйһиссәләмдең хәдисендә әйтелә, күрәһегеҙме, бына беҙ Каабатулланы нисек ҙурлайбыҙ, ололайбыҙ, ти. Ләкин мосолмандың хөрмәте ул Каабатуллаға ҡарағанда олораҡ, ти. Ягъни кешенең ҡанын түкмәү, кешенең ғүмерен ҡәҙерләү һәм дә шулай уҡ уның намыҫын һаҡлау, ғөмүмән кешене хөрмәт итеү беҙгә ислам дине бойора. Шуға, мөхтәрәм йәмәғәт, бер-беребеҙҙе хөрмәт итеп һәм матур, яҡшы холоҡлоҡ менән, яҡшы холоҡ менән Аллаһ Тәғәлә беҙгә йәшәргә насип итһен. Киләһе йылдағы Ҡорбан байрамын ҡыуаныс шатлыҡ менән ҡаршыларға насип итһен. Һәм дә ошо ер шарын солғап алған пандемия, ҡотосҡос ауырыуҙы Аллаһ Тәғәлә бөтөрһөн һәм дә именлектә, шатлыҡта, ҡыуаныс шатлыҡта йәшәргә насип итһен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu